Шәаанбзиала, анхацәа апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ари аҩыза аныҳәақәа мҩаԥган Лыхны Дәрыԥшь Аҷандара. Иахьа амобаил ахаҭарнакцәа аҭааит ашьха қыҭа Хәаԥ. Шьыжьнаҵы аныҳәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҿы еизахьан ауааԥсыра. Жәаҳәарада, ари аҩыза аусмҩаԥгатә ӷәӷәала аҟазаара шьҭыхгоуп. Иара аамҭа кьаҿк иадамхаргьы, еснагьтәи аусқәа рҟынтәи иԥсыршьагоуп. Акыр шықәса раԥхьа аибашьра ҟалаанӡа ҳтәыла ақыҭақәа жәпакы рҟны есышықәса аԥхынразы имҩаԥысуан аныҳәатә хәылԥазқәа. Урҭ рыҽрыладырхәуан аҟазацәа, ашәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа. Ари атрадициа аиҭаргьежьра абри ауп хықәкыс иамоу ари апроект. Иара аԥшьгаҩцәа дыруаӡәкуп Гәдоуҭатәи акультуратә хан аиҳабы Руслан Хәыпориа. Ҳәарада, хшыҩҵак анагӡара алыршахомызт амобилтә еимадара А-Мобаил иҟанаҵаз адгыларада. Иахьатәи ҳаиԥылара даара ибзианы имҩаԥысит, ажәлар ргәы иаахәеит. Иара аҿаргьы, анхацәагьы зегьы рзыҳәан гәышьҭыхгоуп. Убри дара ргәы хышьҭаҵо ҳарҭ ҳзыҳәангьы даара гәахәараны ҳара ҳагәҭакы наҳгӡеит ҳәа ҳҳәар ҟалоит убри аамышьҭахь. Апроект Ҽаанбзиала, анхацәа иалахәыз рхыԥхьаӡараҿ ирацәаҩын ахәыҷқәа, дара рзы ари гәырӷьаратә хҭысуп. Угәалаҟазаара шьҭызхуаз иреиуан асценаҿ иқәгылоз ашәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи рҟазара. Қәаԥаа рымчала ахәылԥазқәа мҩаԥысуеит, абас аиԥыларақәа ҟалоит, алахҿыхрақәа ауп. Аха уи иазхом иахьа. Иахьа аҿаргьы роума, анхацәа роума ирҭахуп иҵегь инарҭбааны ирбар. Аҵыхәтәантәи 10-15 шықәса рыҩнуҵҟа сара абри ҳқыҭаҿы исымбацт абри еиԥш аиҿкаара. Иахьа Қәаԥаа ирырҭеит агәаҳәара ду, анхара, анҵыра, агәыӷра роуеит раԥхьаҟа иҵегь аԥсҭазаара бзиа ҟалап ҳәа. Ажәлар ргәахәара шьҭаҳхырц азыҳәан иҳалшо ала, ишҳалшоз ала ҳшәаҳәеит, ҳкәашеит. Раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит иҳавагылаз А-Мобаил ахантәаҩцәа, иара убасгьы ҽаанбзиала ҳәа ҽазнык ирасҳәарц сҭахуп ақыҭа жәлар анхацәа. Аныҳәа аиҿкаашьеи уи амҩаԥысшьеи иара иалахәыз ауааԥсыра гәахәарыла ирыдыркылеит. Амобилтә еимадара А-Мобаил акәзар, ԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп ари акциа ацҵара. Сгәаанагарала, аныҳәа иахьа даара ибзианы имҩаԥысит. Ажәлар ҳахьрыхәаԥшуаз иаҳбон ргәалаҟазаара шышьҭыҵыз, убри ауп ҳара раԥхьа иргыланы хықәкыс ишьҭаҳхуа. Аҭыԥ ԥшӡарақәа рҿы ҳаҟоуп, ишыжәбо ала. Ари аԥшьбатәи қыҭоуп Гәдоуҭа араион абас еиԥш иҟоу аконцертқәа ахьымҩаԥысуа. Иаарласны аҵыхәтәантәи ахыркәшаратә концерт мҩаԥгахоит Очамчыра акультура ахан аҿы. Уаҟа иазыԥхьагәаҭоуп Аԥсны араионқәа рҟынтә аҟазаратә коллективқәа рықәгылара. Нисфа Рышԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.